sur Mo Radio. Ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Et voilà, bien sûr, mo swet zot tou la bienvenue à travers les ondes de www.moradio.com. Et oui, la kot zot ete dan lemond, dan le nord, dan le sid, dan lest ou dan lwest di mond, mo swet zot tou la bienvenue e mo dir zot bonne écoute. Et voilà, après quelques semaines d'absence, mo la, mo prezan, mo de retour. Et bien sûr, sur le www.moradio.com. Lemision zot konn tre bien tou le samdi, se Kot Zot, kouma nou dir, tranble pa per, mouye pa tranpe. Et bien sûr, si zot fek zwenn nou atraver lezond, mo dir zot la bienvenue et bonne écoute. Et voilà, mo sir zot finn pare pou zigile ce soir. Sur l'émission de Kot Zot ki la avek zot tou le samdi swar. E vwala, mo dir, redir zot tou enn bonswar e bienveni atraver lezond de www.moradio.com. Mo la, zot la, e nou tou la. E biensir, lemision de kot zot, li la, lamizik isi, li la. E nou fer enn koukou e bienveni a Marie Désirée Tonta. E biensir, mo espere ki zot finn resi branse atraver lezond. Bat sega. Ale, nou bat sega a de Alain Ramanisum. Bat sega. Bat sega, bat sega. Et voilà, on accueille chaleureusement Madeleine Dondi. Bienvenue à toi, Madeleine. Oh, yeah. Pase nou ale. Aha. Bouze li bien, mama, kase li bien, mama, donn nou li petar, ala li la, mama. Aha. You're listening to the www.radio.com, moradio.com, bien sûr. E mo la, zot la, nou tou la, e zafer la inn pare se swar. Ah ouais, bat sega, be la nou ralanti zot avek enn ti Laglwar de Misie Prophecy. Et ça se passe comme ça sur moradio.com le samedi soir, malgré quelque temps d'absence de moi, et mo de retour. Aha. Aha. Zistwar la li revoltan, sa nou tou konn bien. E get lespri malad, pe rode pa seki pli rize. Zistwar la li inportan, sa nou tou kone. La o paradi, isi anba se lanfer. Zistwar la li revoltan, sa nou tou kone. Me get lespri malad, pe rode pa seki pli rize. Mo pale laglwar, laglwar zis pou Bondie. Pa kriy mwa bourzwa, mo frer, wi, mem ena enn pase. Lavi red kouma, mo frer, enn tan ki pa le konpran. Kan zwazo la finn mor, fourmi ki pou vinn manz li. Si nou fer lerer, mo frer, fode pa ki nou retourne. Lavi aster, mo ser, swivan ki nou pou gete. Lavi red kouma, mo frer, enn tan ki pa le konpran. Kan zwazo la finn mor, fourmi ki pou vinn manz li, wayo. Koze. Mo konn zis lamour avek soley ki donn nou saler. Pe rod gerizon, alor natirel li vinn pli pa bon. Tan ki pou manze, kan to vant ena plin, to pou satisfer. Apre to vinn rod ankor. Ape pa diber, linz sal toultan ti lavant fami. Pa pe kritike, nou tou kone lavi li parfe. Me get lespri malad, pe rode pa seki pli rize. Apre rod vinn le premie. Zistwar la li inportan, sa nou tou kone. La o paradi, isi anba se lanfer. Zistwar la li revoltan, sa nou tou kone. Me get lespri malad, pe rode pa seki pli rize. Zistwar la li inportan, sa nou tou kone. La o paradi, isi anba se lanfer. Zistwar la li revoltan, sa nou tou kone. Me get lespri malad, pe rode pa seki pli rize. Mo pale laglwar, laglwar zis pou Bondie. Pa kriy mwa bourzwa, mo frer, wi, mem ena enn pase. Lavi red kouma, mo frer, enn tan ki pa le konpran. Kan zwazo la finn mor, fourmi ki pou vinn manz li. Si nou fer lerer, mo frer, fode pa ki nou retourne. Lavi aster, mo ser, divan ki nou pou gete. Lavi red kouma, mo frer, enn tan ki pa le konpran. Kan zwazo la finn mor, fourmi ki pou vinn manz li, wayo. E vwala, biensir, zot finn ekout Prophecy avek Laglwar sur le www.amoradio.com. Lemision zot konn tre bien, se Kot Zot ki la avek zot tou le samdi apartir de 19h30 sur l'onde, 20h30 sur l'Europe. Ah oui, apropos de la musique à 100% de l'île Maurice et celle de l'océan Indien. Ah ah. Enn salut et bienvenue à Ashouacha. Et aussi un salut à Yann Champagne, Amat Alam, Shamila Calcutta et aussi, voilà, tou ki la prezan, Eliana, et bien sûr, zot konn tre bien, c'est une chanson ki finn repran par Jason Lezus, l'auteur-compositeur de cette chanson, et bien sûr, Clancy, Clancy, kouma li apele? J'ai oublié le nom. Mo pou dir zot enn ti moman, voilà. On y va. Eh ouais. Les nou ekoute Eliana. E biensir, si to anvi ekout enn sante atraver lezond, le nimero zot trouve tre bien, se le +44 78 81 76 42 34, se le nimero ki zot bizin telefone pou fer lademann sanson live and direct sur lemision de Koz Zot. Fancy, aha. Aha. Eliana baba, tou seki to bizin, mo donn twa, viv kouma bizin ansam mwa. To fer larm koule dan mo lizie. Gramatin, kouma to leve, to lili, to napa ranze, to louvraz, to napa pou fer, to met dirouz lor lalev. Ape mwa, mo napa kontan, ayo, lafason me ki to fer la. Letan mo pe al trime, to pe al kourtize. Kifer to fer sa, Yana? Aster nou finn marye, baba. Respe nou menaz. Viv kouma bizin dan mo lakaz. Mo napa kontan, ayo, mama. Ayo, papa. Ayo, ayo. Ayo la. Mwa, mo napa kontan. Zoli bote rafrekas leker. Fam manipilatris, fam ki pou fer mwa gagn lamerdman. Ayo Bondie papa, ki pese mo kapav finn fer? Fam ki kontan bat bis, nek zis samem mo pe gagne. Me mwa, mo napa kontan, ayo mama, ayo papa, ayo, ayo, ayo la. Mwa, mo napa kontan, zoli bote rafrekas leker. Fam manipilatris, fam ki pou fer mwa gagn lamerdman. E vwala, nou fer enn sali e bienveni a Lebon Sandrine Bardou, du kote de Canada, e san oubliye Misie Denis Lebon. Finn arive, Yana, pou nou separe, baba. Mo nepli kapav, alala, mo kit twa, mo ale. Mwa, mo napa kontan lamanier me ki to fer la. Twa, to ankor deor, lakaz ankor dezord. Kifer to fer sa, Yana? Aster nou finn marye, baba. E la, nou al fer enn koukou, e biensir, a Linda e Patrice. Du kote de Canada, mo panse zot an vakans. E wi, se la maman de Sandrine. E le papa de Sandrine osi. Ayo Bondie papa, ki pese mo kapav finn fer? Fam ki kontan bat bis, nek zis samem mo pe gagne. Me mwa, mo napa kontan, ayo mama, ayo papa, ayo, ayo, ayo la. Mwa, mo napa kontan, zoli bote rafrekas leker. Fam manipilatris, fam ki pou fer E vwala, biensir, zot pe ekout Kot Zot atraver ammoradio.com. Mo la avek zot tou le samdi. Zot kone ki mo pa ti la pandan kelke tan. E vwala, je suis de retour. Mo espere ki sa pou fer zot plezir, ki mo la, ki mo prezan. E si zot anvi demann enn sante, parski mwa, mo pa pe trouv zot ekrir nanye sur Facebook an se moman. Alor donk, mo pa pe kapav lir si zot pe dir mwa kiksoz. Si zot anvi demann enn sante, zot ena pou fer, se enn WhatsApp, enn nimero de WhatsApp, zot azout sa lor zot WhatsApp, zot kapav telefone, epi mo kapav koz avek zot atraver lezonn, e lerla zot kapav dir mwa ki sante zot anvi ekoute. Alor, se le +44 78 81 76 42 34. Mo redir, se le +44 78 81 76 42 34. Se le nimero ki zot bizin fer lapel pou zot bann demann de sanson atraver lezonn de Amo Radio. Nou ale toutswit avek Jerry e le Rezistans, Pake Linz. Seri gate lamour siro dou, to mem mo lamwatie mo ti a voudre. Avek tou mo lamour, mo krwayans, mo swete sa enn zour vinn enn realite. To ena parey enn kou dan mo lavi. To donn mwa to lame pou nou traverse. To met boukou lamour dan mo leker. To fer mwa retrouv enn vre boner. Zordi mo fier, mo dan to kote. Mo pou fer tou pou ki nou avanse. Akoz nou diferans kalite, mo les mo lamour li komande, babe. Nou ale, nou ale gate. Pran to pake linz, nou ale, babe. Nou ale, nou ale gate. Nou al viv enn lavi pli serye, babe. Nou ale, nou ale gate. Pran to pake linz, nou ale, babe. Nou ale, nou ale, Johnny, oh. Mo kit mo ler, inn ariv midi 30. La finn ariv ler pou met lor enn bonte. Mo jeans, mo semiz inn fini repase. Mo tas mo seve, mo zwenn mo lamwatie. Seri, mo pe vini, wou, wou, wou. Ena boukou lamour dan mo leker. Seri, mo pe vini, wou, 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 wou. Mo'nn ariv a gate. Pran enn ti pla pou nou manze. Atann mwa kot minisipalite. Lor enn ti baz nou toulede. Kot nou pou pli pre ar nou Bondie, babe. Nou ale, nou ale gate. Mo ti a pran to pake linz, nou ale, babe. Nou ale, nou ale gate. Nou al viv enn lavi pli serye, babe. Nou ale, nou ale gate. Mo ti a pran to pake linz, nou ale, babe. Nou ale, nou ale, Johnny, oh. Ela. E vwala, fer enn sali a Rani Char e Babish Batois. Un salut à toi. Love me, love me, love me, love me, love me, love me, love me. Love me, Et voilà, bien sûr, nou fer enn salut, enn coucou et bienvenue à Jocelyne Cotte. Salut à toi, Jocelyne, bienvenue à travers les ondes de Mo Radio ki la avek zot tou le samdi. Mo la, mo prezan, me mo finn enn tipe absan pou kelke tan, et voilà, je suis de retour aujourd'hui. Mo espere ki sa pe fer zot plezir a ekoute lemision de Koz Zot ki la avek zot tou le samdi swar. Apre zot lamizik de 100% de l'île Maurice et celle de l'océan Indien. Alors donc, si zot anvi ekout enn ti sante sur cette émission, zot kapav pran enn WhatsApp, zot pran sa nimero la, zot kapav telefone live and direct pou demann lasanson ki zot anvi ekoute. C'est le +44 78 81 76 42 34. Je me redis, c'est le +44 78 81 76 42 34. Premie Lamour, nou ale toutswit. E Le Vautour. Mwa pou mo premie fwa mo ti tom amoure. Sa pa fasil pou mwa pou mo bliye. Mwa pou mo premie fwa mo latet fatige. Fodre gete kouma mo ti gate. Mwa pou mo premie fwa mo ti tom amoure. Sa pa fasil pou mwa pou mo bliye. Mwa pou mo premie fwa mo latet fatige. Fodre gete kouma mo ti gate. Mwa pou mo premie fwa, fodre get kouma mo ti gate. Mwa pou mo premie fwa, fodre get lavier ki manze. Wi, pou mo gagn toufe, pou mo koze, ye, ye. Wi, pou mo gagn toufe, pou mo koze. Wi, sa la ti pase dan enn ti diskotek. Lalimier disko ti fatig mo lizie. Malgre nou ti dan nwar, mo finn trouv so regar. So regar pa fasil pou reziste. Tou sa la ti pase dan enn ti diskotek. Lalimier disko ti fatig mo lizie. Malgre nou ti dan nwar, mo finn trouv so regar. So regar pa fasil pou reziste. Mwa pou mo premie fwa, fodre get kouma mo ti gate. Mwa pou mo premie fwa, fodre get lavier ki manze. Wi, pou mo gagn toufe, pou mo koze, ye, ye. Wi, pou mo gagn toufe, pou mo koze. Letan mo retourne, enn ta rev mo vinn fer. Ler mo leve, li pa realite. Et voilà, nou fer enn coucou et bienvenue à Kovilen Narsingen. Salut à toi, Kovilen. Ah, bienvenue sur Mo Radio. Letan mo retourne, enn ta rev mo finn fer. Ah bon? Ler mo leve, li pa realite. E dan lanwit, kan mo somey kase, mo ekrir so nom lor mo bwat sigaret. Mwa pou mo premie fwa, fodre get kouma mo ti gate. Mwa pou mo premie fwa, fodre get lavier ki manze. Wi, pou mo gagn toufe, pou mo koze, ye, ye. Wi, pou mo gagn toufe, pou mo koze. Mwa pou mo premie fwa, fodre get kouma mo ti gate. Mwa pou mo premie fwa. Ah bon? Fodre get lavier ki manze. Wi, pou mo gagn toufe, pou mo koze, ye, ye. Wi, pou mo gagn toufe, pou mo koze. E vwala, biensir, mo'nn gagn toupe, mo'nn retourne. Sur amourradio.com, mo la avek zot le samdi swar apartir de 19h30 sur Londres, 20h30 sur l'Europe et 22h30 sur l'île Maurice. Aport zot lamizik ki zot kontan. Ah wi, zot kone ki lamizik zot kontan, si enn lamizik ki zot kontan, ki zot anvi ekoute. Alor donk, zot kapav pran zot ti WhatsApp. Wi, e WhatsApp, c'est gratuit, rien à payer. Zot fer sa nimero la, c'est le +44 78 81 76 42 34. Alor la, zot kapav telefone live and direct. Zot kapav demann enn ti sante ki zot anvi ekoute. Ah wi, me la, mo kone ki zot anvi ekoute. Non, zot pa kone ki zot anvi ekoute. Mo anvi fer zot ekout enn zafer. C'est enn exclusive à Mo Radio. Ah wi, e pa ankor sorti, e ankor kram-kram, me le chanteur, li'nn donn mwa lakonfians, li'nn donn mwa li pou mo zwe li atraver mes émissions sur moradio.com. Il s'appelle Benito Bezieux. Écoutez et appréciez. Exclusivement sur Mo Radio. Ah, me an mem tan, nou fer enn koukou a Mevin, Mila e Menon. Les trois M, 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 M. Lemond tourne, tou pe sanze, tou soz pe evolie. Pli danzere pou nou reste lor later aster. Lemond tourne, tou pe sanze, tou soz pe evolie. Pli danzere pou nou reste lor later aster. Zoom, to pe viv dan erer, to pa pe trouv kler. Oh, zoom, to pe viv dan erer, to fer lekontrer. Oh, zoom, to pe viv dan erer, to fer tou detraver. Zot finn ariv a dir ki pa Bondie kreater lesiel later. Zot le fer lorizinn natir imin pou zot zom desandan bann om savien. Zot pinir kondision natirel avek zot trik nikleer. E zot dir ki nou pa tousel ankor, ena lavi ki viv dan liniver. Zom, to pe viv dan erer, to pa pe trouv kler. Oh, zom, pe viv dan erer, to fer lekontrer. Oh, zom, to pe viv dan erer, to fer tou detraver. Jah, Almighty Boss Nasto, fire, fire. Zom, ouver to lizie, to pou trouve ki Lesegner akonpagn twa dan tou difikilte, toulezour. Lesegner bon, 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 krwar, krwar dan li. Oh! Zot finn al lor lalinn, ena poze lor Mars. Kan lor later, zot pankor tou dekouver. Zot finn al lor lalinn, ena poze lor Mars. Kan lor later, zot pankor tou dekouver. Oh, zom, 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 to pe viv dan erer, to pa pe trouv kler. Oh, zom, to pe viv dan erer, to fer lekontrer. Oh, zom, to pe viv dan erer, to fer tou detraver. Lemond boulverse lakoz zom, so move aksion. Pou rises materyel zot pou bouze, ena reaksion. Zot vini kondision natirel avek zot trik, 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 trik nikleer. E zot dir ki nou pa tousel ankor, ena lavi ki viv dan liniver. Oh, zom, to pe viv dan erer, To pa pe trouv kler. Oh, zom, to pe viv dan erer, to fer lekontrer. Oh, zom, to pe viv dan erer, to fer tou de traver. Aha. Et voilà, Zom de Benito Bozieux, exclusivement à travers les ondes de Mo Radio sur l'émission de Kot Zot. Mo tranble pa pe mouye na tranble. Enn mari zoli ti sante, mo swete ki zot finn apresie li exakteman kouma mwa, mo finn apresie li. Ah wi, Amo la avek zot tou le samdi swar. Sur Mo Radio, sur moradio.com, mauradio.com. Sa fer 5 an mo konn twa, e depi 5 an nou kontan. E mo dir twa nou marye, mo bes to latet, to plore. Pase. Bouse mama. Aha. Ayo. Sa fer 5 an mo konn twa, e depi 5 an nou kontan. E mo dir twa nou marye, to bes to latet, to plore. Sa fer 5 an mo konn twa, e depi 5 an nou kontan. Ler mo dir twa nou marye, to bes to latet, to plore. Sa mo dir twa ki'nn arive, to lev to latet, to get mwa. To poz to lame lor mo zepol, to dir to ankor res, mo dan pre pou vini. Mo santi tansion li monte, latet, lame, lipie pe tranble. Sa kouto ki to'nn pik dan mo ledo, samem kouto ki to'nn bles mo leker. Ilelelelele, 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 ilelelelele. Mo le kriye, mo pa kapav. Mo le koze, mo pa kapav. Mo lapo sere, mo trangle, mo dimann dilo lasours pou sov mwa. Kanmem to finn kas mo leker, kanmem to finn briz mo leker. To nom fini grave dan mo memwar, touzour to gato, ankor tou dan mo labous. Ilelelelele, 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 ilelelelele. Sa y est, sa y est, Lydia, sa y est, sa y est, sa y est, Lydia, sa y est. Mo pena sato pou donn twa, mo pena bato pou donn twa. Si enn zour to dan difikilte, mo pou donn mo lavi pou sov to lavi. Sa fer 5 an mo konn twa, e depi 5 an nou kontan. Ler mo dir twa nou marye, to bes to latet, to plore. Ler mo dir twa ki'nn arive, to lev to latet, to get mwa. To poz to lame lor mo zepol, to dir to ankor res, mo dan pre pou vini. Mo santi tansion li monte, latet, lame, lipie pe tranble. Sa kouto ki to pik dan mo ledo, samem kouto ki to'nn bles mo leker. Ilelelelele, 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 ilelelelele. Aha. Ilelelelele, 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 ilelelelele. Et voilà, encore une fois, mo rapel zot, si zot anvi ekout enn ti sega atraver lezonn ce soir, atraver lemision de Kot Zot, zot bizin fer lapel sur le +44 78 80 76 42 34, mo redir, sur le +44 78 80 76 42 34. Leve. Lamour zame ti ena laparans. Kot nou'nn zwenn li, kot li'nn komanse. Finn ariv ler pou aksepte nou diferans ek realiz nou vre valer. Si ant nou de nek ena letinsel, dan lizie nou zanfan, li a touzour briye. Santi nou sitiasion finn sanze, nou finn retourn kouma etranze. Nou leve, leve, pou nou avanse. Priye, priye pou seki finn fini pase. Nou kriye, kriye pou nou libere, pou ki nou zwenn ansam. Nou al fer enn bon sime. Leve, leve, leve. Kan nepli ena konplisite, kan nou santi nou ape elwagne. Preferab nou arete fer sanblan, pou ki nou pa blese nou toulede. Nou leve, leve, pou nou avanse. Priye, priye pou seki finn fini pase. Nou kriye, kriye pou nou libere. Oh, ki nou zwenn ansam. Nou al fer enn bon sime. Ki nou zwenn ansam. Pou nou avanse, pou nou avanse. Priye, priye pou seki finn fini pase. Nou kriye, kriye pou nou libere, pou nou libere. Ki nou zwenn ansam. Nou al fer enn bon sime. Enn bon sime. Ki nou zwenn ansam. Nou al fer enn bon sime. Finn arive. Finn arive. Ki nou zwenn ansam. You're listening to www.amolradio.com. Leve, DJ Sonny Ray, bien sûr. Avec les Authentiques Groove ki la prezan atraver lezond de Mo Radio ce soir. Mes chers amis, li tourne, nou ale. Si li tourne, nou tourne ansam. Eski zot anvi tourne? Nou tourne. Et la version originale, bien sûr. Tou pies dan li Gaston tas, li napa la, napa penaliza. Sirtou kan li fini bam bam, sa soler kontan dam dam. Met lafaya san traka, Enn salut et bienvenue à Gérard Sarah, salut à toi. Vakans ti top. Mo Radio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. Avan nou fer enn koukou e bienveni a Jean-René Bastien. Un salut à toi, Jean-René. Ala, oh, zip la, li de kouler. Ay, ay, ay. Et bien sûr, c'est Mitski. Fam. Koze nou ale. Aha. Et voilà, chers auditeurs, c'était Mitzy, Misty, Blizzardia, avec Femme sur moradio.com. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mo Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Mo al dan lafwar aswar, aswar, mo trouv enn zoli ti zip lamod. Zip la mini so latwal, aswar sa mari zoli. Dimans pase dan laniverser, mo pous mo mini, mo ti blouz volan, Misie Olivier ki ti pe gete so lizie vire. Mwa mo popiler, mo kontan patine, koze, riye. Madam Olivier, letan li tann sa, dife la leve. Misie Olivier dir mwa nou danse, dapre mo gete, li pe pous so bon, mo dir li ayo, mwa mo pa logo, mwa mo kida. Lila e lilili, lila e lilele, lila e lilili, lila e lilele, lala. Lila e lilili, lila e lilele, lila e lilili, lila e lilele, lala. Mo al dan lafwar aswar, aswar, mo trouv Un salut, bienvenue à Ruben Iben Andy. Eh oui, je suis de retour après les vacances. Dimans pase dan laniverser, mo pous mo mini, mo ti blouz volan, Misie Olivier ki ti pe gete so lizie vire. Lila e lilili, lila e lilele, lila e lilili, lila e lilele, lala. Mwa mo popiler, mo kontan patine, koze, riye. Madam Olivier, letan li tann sa, dife la leve. Misie Olivier dir mwa nou danse, Pam Kotoyen avek Mansan Liberte. Non, mo pa mansan laliberte, mo le konpran seki pe arive, bann larivier finn detourne par bann move lame. Non, mo pa mansan laliberte, mo le konpran seki pe arive, bann larivier finn detourne par bann move lame. Bann zenn plant devore dan plin soley dife. Bann zwazo nepli le sante, lapli osi pa le tonbe, dan enn lemond kot bann zom mors lor zot lame. Bann zwazo nepli le sante, lapli osi pa le tonbe, dan enn lemond kot bann zom mors lor zot lame. Move krwayans desir later, fos profet anvlop lesiel, fler atomik bril latmosfer, lor sime lavenir. Move krwayans desir later, fos profet anvlop lesiel, fler atomik bril latmosfer, lor sime lavenir. Ler anonse, larm koumans koule, kouma laroze lor petal roz koumans briye. Apre, soley refas laverite. Kouma laroze lor petal roz koumans briye. Apre, soley refas laverite. Non, mo pa mansan laliberte, mo le konpran seki pe arive, bann larivier finn detourne par bann move lame. Non, mo pa mansan laliberte, mo le konpran seki pe arive, bann larivier finn detourne par bann move lame. Bann zenn plant devore dan plin soley dife. Bann zwazo nepli le sante, lapli osi pa le tonbe, dan enn lemond kot bann zom mors lor zot lame. Bann zwazo nepli le sante, lapli osi pa le tonbe, dan enn lemond kot bann zom mors lor zot lame. Non, mo pa mansan laliberte, mo pa mansan laliberte, mo pa mansan laliberte, mo pa mansan laliberte, mo pa mansan laliberte. E vwala, Mansan Laliberte. Wi, mo pa mansan laliberte, nou ti Bam, le regret, Bam Koutayen, sur amoradio.com, lemision zot konn tre bien. Se kot zot, kouma nou dir, tranble pa per, mouye napa tranpe. E la, nou pou al fer enn koukou a Rosetta. Salut à toi, Rosetta, de la part de Jocelyne Cotte. Et voilà, Rosetta, c'est à toi. E vwala, nou fer enn koukou osi a Johanna Bouwani, a Mo Radio e Solange Sénèque. Bienvenue à zot. Nou rekoumans li, ki zot dir. On y va, c'est à toi, Rosetta. Et voilà, bien sûr, c'était pour Rosetta de la part de Tati Jocelyne Cotte. Alors donc, voilà, mes chers amis, si zot anvi ekout enn ti sante atraver lezonn ce soir, zot kapav telefoner sur le WhatsApp, le +44 78 81 76 42 34, sur le +44 78 81 76 42 34. Jean-René Bastien, ki pozision, pozision an plas deryer le mikro. E voilà, pe zwe enn ti sega pou tou le Morisien atraver lemond sur amouradio.com. Se sa mo pozision. To pozision ki ete? E mo fam lor telefonn. Un salut et bienvenue à Yannick Francis. Salut à toi, Yannick. Bonasera, benvenuti. Dans tout foyer, ça passe comme ça maintenant, man. Kas ni sa, sa gro. Hey, front, front, tout. Allô. Yeah. Well, tou kalite trik nek pe mirmire lor so tele. Tou kalite zistwar nek pe tande lor so tele. Bon, enn pa kone ki li kapav pe goute ar so tele. Bon, isi momo pe mari anvi fer gate, me li, li lor telefonn. Mo fam, tro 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 lor telefonn. Koupe, dekale, koupe, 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 koupe, dekale. Mo fam, tro lor telefonn. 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 Pa kapav separe, parski linn kontamine ar sa. Li ve pa rakrose, parski linn atase ar sa. Dormi leve ar sa. Gras matine ar sa. Enn lazourne ar sa, ar sa, ar sa. Manze pe brile lor dife. Mo fam lor telefonn. Lekol pe piti pe gele. Mo fam lor telefonn. Li pe tro abize. Mo fam lor telefonn. Li pe exazere. Mo fam lor telefonn. Mo fam, tro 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 lor telefonn. Koupe, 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 dekale, koupe, koupe, dekale, koupe, koupe, dekale, koupe, koupe, dekale. Et voilà, bien sûr, so fam lor telefonn, koupe, koupe, dekale. Nou fer enn koukou e bienveni a Tonta Julie. Un salut à toi et aussi un salut et welcome to Marie-Michelle. Hi, hi. I hope you're all well tonight. Because now we're gonna... Aster la, seki nou bizin fer, anou pou kalme zot avek enn ti sante de Gérard Bakorilal, Fer lape. Fer lape, fer lape dan nou leker. Mem si nou napa kapav fer lape lor later. Toulezour dan nou lavi, nou tou ape reserse pou trouv enn solision, pou trouv enn vre simin laverite. Aha. Koze. Fer lape, fer lape dan nou leker. Mem si nou napa kapav fer lape lor later. Toulezour dan nou lavi, nou tou ape reserse pou trouv enn solision, pou trouv enn vre sime laverite. Fer lape, fer lape pou pa soufer, pou pa dezole, pa met move lide dan nou latet. Fer lape, fer lape dan nou leker. Mem si nou napa kapav fer lape lor later. Fer lape, pa kre divizion pou nou pa soufer. Nou tou nou enn bann frer, nou enn sel disan lor later. Konbien tan nou pou asize, asize reflesi? Letan sa letan ape ale kouma divan. Fer lape, fer lape dan nou leker. Mem si nou napa kapav fer lape lor later. Toulezour dan nou lavi, nou tou ape reserse. Thank you very much, Marie-Michelle. Thank you. Sime laverite. Fer lape, fer lape dan nou leker. Mem si nou napa kapav fer lape lor later. Toulezour dan nou lavi, nou tou ape reserse pou trouv enn solision, pou trouv enn vre sime laverite. Fer lape, fer lape pou pa soufer, pou pa dezole, pa met move lide dan nou latet. Fer lape, pa kre divizion pou nou pa soufer. Nou tou nou enn bann frer, nou enn sel disan lor later. Konbien tan nou pou asize, asize reflesi? Letan sa letan ape ale kouma divan. Fer lape, fer lape dan nou leker. Mem si nou napa kapav fer lape lor later. Fer lape, fer lape ant nou bann frer. Pouki dime nou viv dan trankilite lor later. Fer lape. Aha. Fer lape, fer lape dan nou leker. Mem si nou napa kapav fer lape lor later. Aha. Fer lape, fer lape, vini bann frer. Pouki dime nou viv dan trankilite lor later. Et voilà, c'est bien sûr Gérard Bakorilal avek Fer lape. E zot, si zot anvi ekout enn ti sante atraver lezond se swar, zot kone ki zot bizin fer. Le nimero, se WhatsApp, rien à payer. Zot kapav telefonn le +44 78 81 76 42 34. Mo redir, se le +44 78 81 76 42 34. Alor, la, les nou al ekout enn ti kou enn sertin misie, mo panse ki mo kapav zwe li se swar. Non, mo pa pe kapav zwe li. Ansam ou petet sa ira. Alor, donk, voilà, zot konn tre bien le nimero, se le +44 78 81 76 42 34. Se le +44 78 81 76 42 34, enn ti pot-pouri de Roger et Marie-Josée Clancy. Ale kase lerin, leve zip. Non, trap zip dan lame plito, hein, pa leve. Lindi bomatin, mo desann, mo al travaye, deryer isi, mo zozo finn konn anvole. Mo dimann belmer, ki kote ayo mo zozo finn ale, belmer dir mwa, mo zozo finn al trene. Anba pon Bourzwa, pran lexanp pou rezerve, Anzelina, Marie-Rose, kontan de galan. Ola e la le, ola e la e la la le le, olola e la le, ola e la e la e la la. Ola e lo lo, ola e, ola e la la li le, olola e la le, ola e la e la e la la. Lindi bomatin, mo desann, mo al travaye, deryer isi, mo zozo finn konn anvole. Ola e lo lo, ola e. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mo Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Kat pake kann dezene, be kat pake kann pou dine. Sis pake kann dezene, twa zet so lasiz dan lari. Kat pake kann dezene, be kat pake kann pou dine. Sis pake kann dezene, twa zet so lasiz dan lari. Li dir, zenn zan, to zenn zan, be tire mouswar dan to pos, tire mouswar dan to pos, pou souye me larm li koule. Souye me larm li koule, be souye me larm li koule, souye me larm li koule, sa fer larivier devan mwa. Souye me larm li koule, be souye me larm li koule, souye me larm li koule, sa fer larivier devan mwa. Zenn zan, to zenn zan, be tire mouswar dan to pos, tire mouswar dan to pos, pou souye me larm li koule. Souye me larm li koule, be souye me larm li koule, souye me larm li koule, sa fer larivier devan mwa. Anou ale. Anou ale. Anou ale, mama lo, anou ale, papa lo. Anou fer enn koukou e bienveni a Marjo Doralis. Salut à toi, Marjo. Ça fait plaisir de te voir, comme toujours. Et voilà, c'est le www.amoradio.com. Si zot anvi ekout enn ti sante, donk, voilà, seki zot ena pou fer. Alor, zot fer le +44 78 81 76 42 34. Oui, c'est le +44 78 81 76 42 34, se le nimero ki zot bizin telefone. Lor WhatsApp, ah wi, se enn WhatsApp, rien à payer. Le +44 78 81 76 42 34. La, zot kapav fer zot ti demann de sanson ki zot anvi ekoute. Wi, ke se swa du séga, que du séga mauricien, mo bizin dir. Que du séga mauricien. Alor, mo swet zot tou la bienveni, sa ki fek zwenn nou atraver lezonn, e sirtou seki pe ekout nou atraver laradio a Lil Moris, enn koukou a zot tou e bienveni. Gaston, Gaston, nou ale. Gaston, Gaston, fer atansion, zoli garson kouma twa, bann la pa pou les sape, zot pou rod amare. Gaston, Gaston, fer atansion, bann ti garson de bonn fami, pa met lakot bonn avni. Pran tou to letan, Gaston, pa bizin to prese. Bann ti zenn zan, to fek ena 18 an. Viv lavi fasil, kouzin, fode pa konplike. Meyer fason pou tou arive. Napa galoupe, Gaston, pou apre to al kogne. To bizin konpran sak soz ena so letan. Profit to zenes, mo nwar, pli tar li pou tro tar. Kan to finn marye, lavi pou enn lot kalite. Gaston, Gaston, fer atansion, zoli garson kouma twa, bann la pa pou les sape, zot pou rod amare. Gaston, Gaston, fer atansion, bann ti garson de bonn fami, pa met lakot bonn avni. Napa fer erer, Gaston, pran kont to lavenir. Sa tifi la, maler pou fer twa tour zekler. Swazir to fami, garson avek ki to'nn grandi. Zot ti a kontan trouv twa viv ere. Lavi li zoli, Gaston, si to konn amenn li. To bizin get bien, konn swazir bon semin. Pa perdi letan, zenn zan, sorti a lamizer. Kan to finn marye, lavi pou enn lot kalite. Gaston, Gaston, fer atansion, zoli garson kouma twa, bann la pa pou les sape, zot pou rod amare. Gaston, Gaston, fer atansion, bann ti garson de bonn fami, pa met lakot bonn avni. Gaston, Gaston, fer atansion, zoli garson kouma twa, bann la pa pou les sape, zot pou rod amare. Gaston, Gaston, fer atansion, bann ti garson de bonn fami, pa met lakot bonn avni. Pran tou to letan, Gaston, pa bizin to prese. Bann ti zenn zan, to fek ena 18 an. Viv lavi fasil, kouzin, fode pa konplike. Meyer fason pou tou arive. Napa galoupe, Gaston, pou apre to al kogne. To bizin konpran sak soz ena so letan. Profit to zenes, mo nwar, pli tar li pou tro tar. Kan to finn marye, lavi pou enn lot kalite. Gaston, Gaston, fer atansion, zoli garson kouma twa, bann la pa pou les sape, zot pou rod amare. Gaston, Gaston, fer atansion, bann ti garson de bonn fami, pa met lakot bonn avni. Gaston, Gaston, fer atansion, zoli garson kouma twa, bann la pa pou les sape, zot pou rod amare. Gaston, Gaston, fer atansion, bann ti garson de bonn fami, pa met lakot bonn avni. Gaston, Gaston, fer atansion, zoli garson kouma twa, bann la pa pou les sape, zot pou rod amare. Gaston, Gaston, fer atansion, bann ti garson de bonn fami, pa met lakot bonn avni. Gaston, Gaston, fer atansion, zoli Et voilà, bien sûr, Gaston, Gaston, fer atansion, hein, ben, zoli garson, bann la pou amare. Alors donc, un salut, bienvenue à Margaret René. Salut à toi, Margaret, ça fait plaisir. Et voilà, on part avec Fishes of Life, avec la voix de monsieur, zot konn tre bien. Il s'appelle Daniel Delort. Et la chanson, zot konn tre bien, ah, c'est Célia. Samdi mo vini, mo fizon ranpli dan mo pos. Mo'nn bien soule, mo fer vizion Célia divan laport. Samdi mo vini, mo fizon ranpli dan mo pos. Mo'nn bien soule, mo fer vizion, Celia divan laport. Mo kriye Celia, Celia, Celia napa ti la. Abo, ali wawa laba, Celia ti ape roule ar marin. Mo kriye Celia, Celia, ti fam lasasin, to finn antrenn lor Eh oui, bonsoir à toi, à Margaret René. Mo mazinn Celia, Celia, ti boute mo plore. Mo mama ti bien dir mwa, Celia napa diset pou marye. La to mazine, mo pe rod lavi ar marin. Ena trwa kou samdi to'nn soule, napena fizon dan to pos. La to mazine, mo pe rod lavi ar marin. Ena trwa kou samdi to'nn soule, napena fizon dan to pos. Samdi mo vini, mo fizon ranpli dan mo pos. Mo'nn bien soule, mo fer vizion, Celia divan laport. Mo kriye Celia, Celia, Celia napa ti la. Abo, ali wawa laba, Celia ti ape roule ar marin. Mo kriye Celia, Celia, ti fam lasasin. To finn antrenn lor enn avek twa pou amenn lavi bakanal. Mo mazinn Celia, Celia, ti boute mo plore. Mo mama ti bien dir mwa, Celia napa diset pou marye. La to mazine, mo pe rod lavi ar marin. Ena trwa kou samdi to'nn soule, napena fizon dan to pos. La to mazine, mo pe rod lavi ar marin. Ena trwa kou samdi to'nn soule, napena fizon dan to pos. And of course, you're listening to the www.amoradio.com. Vous êtes à l'écoute de www.amoradio.com. L'émission Se Koz Zot, c'est moi, Mister J, derrière le micro, qui est là avec vous tous les samedis à partir de 17h30, 19h30, pardon, à 19h30 sur Londres, à 20h30 sur l'Europe et 23h30 sur l'île Maurice. Un coucou à tous les Mauriciens ki finn branse atraver laradio, ki pe ekout mwa, e mo fer zot enn gro koukou. E biensir, tou sa ki dan Lerop osi, mo fer zot enn koukou, ouais. E bienveni atraver lezond. E sa ki dan Lostrali osi, bann Ostralien, enn sali a zot. Ah, voilà. E voilà, nou pou al enn kout sur Monsieur Dario Malcolm e Mademoiselle. E Mademoiselle, e sa pa la pay. E Mademoiselle, ou ti rob gode ou sapo lapay fer mwa reve. Mo dir ou seki mo panse, mo ena bon lide, mo'nn deside pou mo marye. Sak fwa li pase, mo swiv gete, mo mank toupe pou mo koze. Telman li zoli, mo pe swe tini, me azordi, mo pou met ar li. E Mademoiselle, ou ti rob gode ou sapo lapay fer mwa reve. Mo dir ou seki mo panse, mo ena bon lide, mo'nn deside pou mo marye. E Mademoiselle, rann mwa enn repons la, pa les mwa res dan sispans. Mo dir ou, mwa mo pou konpran. Ena mil fason ou kapav montre ki ou kontan mwa. Kan enn ti baba ape plore, nou pou konpran ki li le dir. Alor, dir mwa, dir mwa, dir mwa, dir mwa, konbien parmi zot pe sant ansam avek li la? Ok, konbien parmi zot pe dir, "Eh, mademwazel"? Seki mo panse, mwa ena bon lide, mo deside pou mo marye. Eh, mademwazel, rann mwa enn repons, na pa les mwa res dan sispans. Mo dir ou, mwa mo pou konpran. Ena mil fason kapav montre ki ou kontan mwa. Eh, mademwazel. Eh, mademwazel. Eh, mademwazel. Mademwazel. Eh, mademwazel. Mo kouzinn finn pas so ti vakans dan so ti lil natal. Mo mazinn Un salut, bienvenue à Marie-Joanne Forchak. Et sans oublier un coucou à Alain, ta maman et ta sœur. Ansam ar so mari, mo dir fam sa mo sir, partou kot zot invite, pwason, laviann, griyad, poule. Enn ti reset granmer ki nou finn prepare lor enn latab dekore. Sa tini bon, li bouyon bwet sousou. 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 Olilelale, olilelelo. Olilelale, olilelelo. Olilelale, olilelelo. Olilelale, olilelelo. Kouzin dorizinn italien, ena bon lapeti. Zot lame ti pe fer va-e-vien, zot sa tini bon li. Bien manze, nou finn bien rigole. Aster nou pou amize, tir latab omilie. La nou met sez de kote, alala, djal, salala. Taxi tronpe pa tande, me avan zot ale, mo'nn donn zot sa reset la. Sa tini bon, li bouyon bwet sousou. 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 Olilelale, olilelelo. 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 Sa tini bon, li bouyon bwet sousou. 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 Et voilà, bien sûr, nou al fer enn tre bon anniversaire à Christiane, de la part de ses deux filles, bien sûr, et de la part de so Jeanne, Alain. Bon anniversaire à toi, Christiane. Alors donc, c'est la maman à Joanne. Et puis aussi, nou dir enn happy birthday to Beyoncé, 17 years old today, the granddaughter of Marie-Michel. Alor, nou dir zot, pa badine, bon aniverser, nou ale. sinserite. Kan to mem to pou dir lot la, la, la pa rantre. Dan sakenn so fason, se sa ki nou zwe kan nou gagn anvi amize. Sa mem mwayin nou servi pou bliye difikilte. Se sa ki fer Morisien rasanble partou dan lemond antie. Kan sega pe bate, na pena kouler ni kominote. Sa badine, kan sega pe deroule. Tou seki konpran lamizik, kone ki ete sega tipik. Pa badine, se sa lanbians ki nou le. Sega tipik ou modern, an kiltir nou pa zwe. Pa badine, kan nou sega pe deroule. Tou seki konpran lamizik, kone ki ete sega tipik. Pa badine, se sa lanbians ki nou le. Ki sega tipik ou modern, an kiltir nou pa zwe. De rien, Marie-Michel, de rien, Johanna Fokchaka, de rien. Vous êtes la bienvenue. Lakoler, lapenn dan tou langrenaz. Nou pale, nou vinn la pou fer taba. Le moman pou defoule, fode pa vinn agase. Koze lamizer sa osi met enn kote. Profite, amize dan lagete. Landime, nou a gete ki pou arive. Zot ti seki pe pase, si se sa ki nou ti oule. Sote pile dan laplas, se sa ki konte. Dan sakenn so fason, se sa ki nou zwe kan nou gagn anvi amize. Sa mem mwayin nou servi pou bliye difikilte. Se sa ki fer Moris rasanble partou dan lemond antie. Kan sega pe bate, na pena kouler ni kominote. Pa badine, kan nou sega pe deroule. Tou seki konpran lamizik, kone ki ete sega tipik. Pa badine, se sa lanbians ki nou le. Sega tipik ou modern, an kiltir nou pa zwe. Pa badine, kan nou sega pe deroule. Tou seki konpran lamizik, kone ki ete sega tipik. Pa badine, se sa lanbians ki nou le. Ki sega tipik ou modern, an kiltir nou pa zwe. Pa badine, kan nou sega pe deroule. Tou seki konpran lamizik, kone ki ete sega tipik. Pa badine, se sa lanbians ki nou le. Ki sega tipik ou modern, an kiltir nou pa zwe. And of course, you're listening to moradio.com. Zot pe ekout moradio.com avek Mister J deryer le mikro. Pe aport zot lamizik a 100% de l'île Maurice et celle de l'océan Indien. Et bien sûr, zot konn tre bien, c'est l'anniversaire à Christiane ce soir et aussi l'anniversaire de Beyoncé. Alors, bon anniversaire à zot deux. On y va. Yeah, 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 yeah. Nou retar pa fer ler. Biento la zordi. Eh oui, bien sûr, Christiane, c'est la maman de Joanne. Et Beyoncé, c'est la petite fille de Marie-Michel. Bon anniversaire à zot. Lafami nou finn reyni, happy birthday. Vinn soufle to labouzi, happy birthday. Antoure to bann zami, happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Soufle to labouzi. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Soufle to labouzi. Azordi nou finn reyni, antoure to lafami, se to birthday, to laniverser. Antoure to bann zami, azordi nou finn reyni, se to birthday, to laniverser. Enn nouvo zour ki finn koumanse, azordi wi nou pou selebre, se to birthday, to laniverser. Zordi se to zour e li espesial, profit lokazion pou to fer enn ve, se to birthday, to laniverser. Se lemosion ki revini, to souvenir avek lafami, nou pou lev nou ver. Happy, happy birthday. Vinn soufle to labouzi, happy birthday. Antoure to lafami, happy birthday. Vinn soufle to labouzi, happy birthday. Antoure to bann zami, happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Soufle to labouzi. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Soufle to labouzi. Happy birthday. Finn soufle to labouzi, happy birthday. Antoure de lafami, happy birthday. Finn soufle to labouzi, happy birthday. Antoure de bann zami, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Soufle to labouzi. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Soufle to labouzi. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Soufle to labouzi. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Soufle to labouzi. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Soufle to labouzi. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Soufle to labouzi. Et voilà, bien sûr, happy birthday, zot finn soufle zot labouzi, bien sûr. Christiane finn soufle so labouzi. E mo sir. E bien sûr osi, Beyoncé, linn soufle so 17 labouzi, bizin dir. Donk, voilà. Mo swet zot toulede enn tre bon aniverser. Mo swet ki zot pas enn tre bon moman la akoz zot ete. Alor donk, nou kontigne avek Jamaica, Dominique Valiant, Olivier e Yansley. On y va. Enn lanwit sega nou ale. Donn mwa mo ravann, mo maravann, mo triang. Benn ni koupe bate, to kone koze ka pou large. Al pran to biye, na pena boukou plas reste. Pou nou pidi lao, mo dir twa nou bizin to prime. Dan lanwit sega, laba bann la pa get kalite. Ki to zenn, ki to vie, vinn laba to pou vinn defoule. Si to anvi gro sega, vinn laba, me wi, to va trouve. Ne pa nou bliye leritaz gran fami. Sega nou rasinn, nou disan, nou fierte. Et voilà, bien sûr, Jah Mike, Dominique Valiant, Olivier Macabé et Yansley avec La Nuit Sega. Nou ale sakouy li amo, nou ale. Ay, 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 nou sakouy li amo, nou ale. Kot zot dir. Pare, on y va. Eh, bann ki zot birthday zordi, bann ki pe fet zot laniverser, diboute danse, nou sakouy li amo. Flam sega ti anba mo talon, monte ziska mo lerin, ziska li anflam mo lekor. Pou arete mo napa kapav arete, sikile mwa mo bizin sikil li amo. Kan lamizik ape donn mwa rezon, balanse san bizin sou lezon. Gramatin kourbatir dan lekor. Pou arete mo napa kapav arete, sikile mwa mo bizin sikil li amo. Donk mo de lipie pou soye mwa laba. Mo pa pou kile divan mo sega, samem ki pou met mwa dan lazwa. Donk ki mo gagn al sa anba, anba. Danse mo ouver mo levant, seki solid pa roul divan mwa. Pou arete mo napa kapav arete, sikile mwa mo bizin sikil li amo. Roule, donk mo de lipie pou soye mwa laba. Mo pa pou kile divan mo sega, samem ki pou met mwa dan lazwa. Donk ki mo gagn al sa anba, anba. Danse mo ouver mo levant, seki solid pa roul divan mwa. Pou arete mo napa kapav arete, sikile mwa mo bizin sikil li amo. Sega. Kan lamizik la bat dan mo koko, koumadir li pe sifonn mo lekor. Ay, ay, ay. Lerla mo kriy avoy ankor. Pou arete mo napa kapav arete, sikile mwa mo bizin sikil li amo. Si zot soule zot apel mwa Jolo, sa nou sega, samem nou kouto. Samem ki fer fierte nou drapo. Pou arete mo napa kapav arete, sikile mwa mo bizin sikil li amo. Donk mo de lipie pou soye mwa laba. Mo pa pou kile divan mo sega, samem ki pou met mwa dan lazwa. Donk ki mo gagn al sa anba, anba. Danse mo ouver mo levant, seki solid pa roul divan mwa. Pou arete mo napa kapav arete, sikile mwa mo bizin sikil li amo. Donk mo de lipie pou soye mwa laba. Mo pa pou kile divan mo sega, samem ki pou met mwa dan lazwa. Donk ki mo gagn al sa anba, anba. Danse mo ouver mo levant, seki solid pa roul divan mwa. Pou arete mo napa kapav arete, sikile mwa mo bizin sikil li amo. Donk mo de lipie pou soye mwa laba. Mo pa pou kile divan mo sega, samem ki pou met mwa dan lazwa. Donk ki mo gagn al sa anba, anba. Danse mo ouver mo levant, seki solid pa roul divan mwa. Pou arete mo napa kapav arete, sikile mwa mo bizin sikil li amo. Pou arete mo napa kapav arete, sikile mwa mo bizin sikil li amo. Pou arete mo napa kapav arete, sikile mwa mo bizin sikil li amo. Pou arete mo napa kapav arete, sikile mwa mo bizin sikil li amo. E vwala, zot konn sa sante la tre bien. E osi bann ki pe fet zot laniverser azordi. Zot konn dans sega sa bann la. Enn sali e bienveni a Ruben, Ivan, Andy e Aaron Kiba. E wi, bien sir, zot pe ekout Kot Zot atraver amourradio.com, e mwa, Mister J deryer lemikro e zot devan zot ordinater ou lor zot portab. Alor donk, si zot anvi ekout enn ti sante atraver lezond se swar, le nimero se WhatsApp, rien à payer, c'est gratuit, zot kapav telefone sur le +44 78 81 76 42 34. Et voilà. Lamizer pe tap for. Radio. Attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Enn zoli koze. E bien sir, Wilson Felix. Sur Mo Radio kot zot, tranble pa per, mouye pa tranpe. Kifer zot pe koz manti, zot pe kasiet laverite? Kifer zot pa koz laverite, zot trouv larealite? Kifer kan zot koz manti, dimoun krwar laverite? Kifer kan ou koz laverite, dimoun krwar ou koz manti? Konbien finn koz manti isi? Sorti, sorti dan kaso. Aha, aha. Konbien finn koz laverite? Sorti lavi fini dan prizon. Konbien finn koz manti isi? Aha, aha. Sorti, sorti dan kaso. Konbien finn koz laverite? Sorti lavi fini dan prizon. Sa, li enn zoli koze. Sa, li enn vre koze. Seki to pe koze. Sa, li enn zoli koze. Sa, li enn vre koze. Seki to pe koze. Sa se nou ale, madam. Aha. Konbien dimoun ena laverite dan zot leker? Zot pa'nn kapav koze, konbien finn mor, finn kit later. Aha. Konbien dimoun ena laverite dan zot leker? Zot pa'nn kapav koze, konbien pe pouri anba later. Kifer kan nou koz manti isi, zot krwar laverite? Kifer kan nou koz laverite, dimoun krwar nou koz manti? Kifer kan nou koz manti isi, zot krwar laverite? Kifer kan nou koz laverite, dimoun krwar nou koz manti? Sa, li enn zoli koze. Sa, li enn vre koze. Seki to pe koze. Sa, li enn vre koze. Li enn zoli koze. Seki to pe koze. Sa, li enn zoli koze. Sa, li enn vre koze. Seki to pe koze. Sa, li enn zoli koze. Sa, li enn vre koze. Seki to pe koze. Aha. Sa, li enn zoli koze. Sa, li enn vre koze. Seki to pe koze. Sa, li enn zoli koze. Sa, li enn vre koze. Seki to pe koze. Sa, li enn zoli koze. Sa, li enn vre koze. Seki to pe koze. Sa, li enn zoli koze. Sa, li enn vre koze. Seki to pe koze. Et voilà, bien sûr, Wilson Felix. Alors, kot zot ce soir? Alors, zot kot zot ete, eski zot ena sante a demande? Si zot ena sante a demande ce soir, zot vinn fer le WhatsApp +44 78 81 76 42 34, le +44 78 81 76 42 34. Et maintenant, nou pou al tout directement avec la voix de Valo featuring la Nikita. Ah ouais, nou flanbo. lizinn. Sega nou sansel finn modernize, napa rod dawat vinn gete. Boukou mami pou roule moter twa aswar la. Pena pik kouma pwason dan dilo. Lontan sega ti zwe lor montagn, zordi sega pe zwe dan salon. Sa pou fer nou leker sante. Pe rezone partou lor nou ti zil. Sega nou zanset inn modernize, napa rod dawat vinn gete. Boukou mami pou roule moter twa aswar la. Pena pik kouma pwason dan dilo. Aha. Sa fer lontan, avan bien lontan, ti anvi partaz sa morso. Sa vibrasion kouma degaze, nou pe vinn set lekol. Sa fer lontan, avan bien lontan, ti anvi partaz sa morso. Aha. Koze nou ale. Sa vibrasion kouma degaze, nou pe vinn set lekol. Oh la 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 la. Oh la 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 la. Oh la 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 la. Kase nou ale. Bouze lidir. Aha. Tou seki ti la kapav rakonte ki kalite mizisien nou ti mete. Sa gro tam-tam, sega gagn toupe. Lali ris papi dan lakadans. Nou pou amenn lazwa dan tou zot leker avek sa son nou sega ravann. Nou tou ki la ti ena lazwa, sa nou partaze. Pe rezone avek nou son tanbour, sa ki pe sirkile. Sa bien lontan, avan bien lontan, ti anvi partaz sa morso. Sa vibrasion kouma degaze, nou pe vinn set lekol. Sa fer lontan, avan bien lontan, ti anvi partaz sa morso. Sa vibrasion kouma degaze, nou pe vinn set lekol. Oh la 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 la. Oh la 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 la. Oh la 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 la. Oh la la. Oh la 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 la. Oh la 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 la. Oh la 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 la. Oh la la. Oh la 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 la. Oh la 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 la. Oh la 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 la. Et voilà, bien sûr, si zot anvi demann enn ti sega ce soir, le numéro, c'est un WhatsApp ki zot bizin apele, c'est le +44 78 81 76 42 34. Tou seki mo fer napa pou blame, tou seki mo dir to kouzinn. Ayoni featuring Joseph Sinon. Me la mo krwar. Le titre, c'est Jalousie. Vremem to zalou mwa. Sak fwa to koze sit mo nom, to dormi, to pans mwa. Me la mo krwar, vremem to zalou mwa. Mo leker, mo kouran, tousala, koupe. Set zot dan lapay, bandi. Un salut et bienvenue à Marie-Désirée Tonta. Bienvenue à toi. mem to zalou mwa. Sak fwa to koze si dimoun, to dormi, to pans mwa. Be la mo krwar, vre mem to zalou mwa. Laverite mama, tou seki mo fer napa bon, labe tou seki mo dir to koze. Be la mo krwar, vre mem to zalou mwa. Sak fwa to koze si dimoun, to dormi, to pans mwa. Be la mo krwar, vre mem to zalou mwa. Eh oui, t'es très bien là, ah, t'es très bien là. Bondie finn donn sakenn so sans. Aret zalou. Aret zalou, li dir. Sakenn so destin lor later. Les mo dir twa. Bondie finn donn sakenn so sans. Aret zalou. Sakenn so destin lor later. Kase danse nou ale, aha. Alala. Sesel Moris Collab. Yoni, Joseph Sinon, Olivier Simon. Sega sa mama zalou. Konbien letan dan lavi toulezour pou fer valab? Ou pas letan leve, dormi, kritik ou kamarad. Pa kontan travay, me to bien kontan bat bis kamarad. Deryer tou sakrifis, ena gran rekonpans. Konbien letan dan lavi toulezour fini dan palab? To pas letan a leve, dormi, kritik kamarad. Pa kontan travay, me to bien kontan bat bis kamarad. Deryer tou sakrifis, ena enn rekonpans. Les mwa dir twa. Bondie inn donn sakenn so sans. Aret zalou. Sakenn so destin lor later. Les mwa dir twa. Bondie inn donn sakenn so sans. Aret zalou. Sakenn so destin lor later. Me deklase, sa mwa trek, mo pa frekante, mo finn dekouver la to rol rize, sak fwa dan mo tou, toutan to prezan. Ariv to tou sa, me to ena, to bat lakol, met dan lekol, fer ti figir tris pou atak dimoun, sak fwa to vini rakont mem salad, mo finn dekouver la to vre vizaz. Deklase, ka mwa trek, mo pa frekante, mo finn dekouver la to rol rize, sak fwa dan mo tou, toutan to prezan. Ariv to tou sa, me to ena, to bat lakol, met dan lekol, fer ti figir tris pou atak dimoun, sak fwa to vini rakont mem salad, mo finn dekouver la to vre vizaz. Les mwa dir twa. Bondie inn donn sakenn so sans. Aret zalou. Sakenn so destin lor later. Les mo dir twa. Bondie finn donn sakenn so sans. Aret zalou. Sakenn so destin lor later. E vwala, zot kone mem, mo pa met sapo, me mo bizin tir sapo a se de garson, ah ouais, a Yoni Sauterel e a Joseph Sinon. Quelle chanson, super chanson, mo'nn ekout li atantivman. E mo espere ki zot osi zot inn ekout li atantivman, zot al rod li, zot al ekout li, ke se swa, mo pa kone kot sa zot kapav gagn li. Me kanmem sa, tre bel chanson, les paroles et tout, superment bien. Un salut et bienvenue à Ruben Ramdoni. Un salut à toi, Ruben. Bienvenue à travers le www.mauradio.com. Mo de retour. Un salut aussi à Shastri, à Murugan. Salut à toi, Shastri, et bienvenue. And I'm gonna say hello to Hugo. Salut à toi, Hugo. Bienvenue à travers les ondes et bonne écoute à zot. Alor la, ena papa, piti. Alor, nou al ekout papa avan, apre mo fer zot ekout piti. Alor, zot kone ki mo pe dir la? Kisannla mo pe dir la? Lek ekoute, zot pou kone. Sa misie la, zot konn li tre bien. E wi, li apel Jean-Claude Gaspard, Zegwi Zepeng. An plin sant de lavil, ti ena plizier morso. Alor la, seki mo bizin dir zot, mo avoy li enn tipe la, mo fer zot ekoute. Écoute les paroles de ces chansons. Ekout li bien. Eseye konpran ki li pe rakonte dan sa ti sante la. Sa, se enn bon kestion. Alor, ekout li bien, ekoute ki li pe rakonte dan sa sante la. Sant de lavil, ti ena plizier marsan anbilan. Flat zot marsandiz an santan. Konkirans la osi, ti ena plizier ki ti sant foutan. Ena kras poz an plas, nek pri parey. bobinn tifi. Isi lemision finn koumanse. Ena ral bisiklet, lame lor labrazwar. Lame par isi, akoz se waste. Ena bwat kondane, laraboul naftalinn. Isi lemision finn koumanse. Kouma lase soulie, zaraf pou soutien-gorz. Osi pou bann lamage. Rapid kouma zekler, tou zot lartik zot ti defalke. Enn sel kou tou trankil, bel transformasion. Fakter an iniform, vini de lwin, zot krwar lapolis. Seki fer zot sove dan tou direksion. Zegwi, zepeng, nouris, lede bobinn tifi. Isi lemision finn koumanse. Ena ral bisiklet, lame lor labrazwar. Lame par isi, akoz se waste. Ena bwat kondane, laraboul naftalinn. Isi lemision finn koumanse. Kouma lase soulie, zaraf pou soutien-gorz. Osi pou bann lamage. An plin sant de lavil, ti ena plizier marsan anbilan. Flag zot marsandiz an santan. Konkirans la osi, ti ena parmi ki ti sant foutan. Ena kas poz an plas, nek kri pare. Zegwi, zepeng, nouris, lede bobinn tifi. Isi lemision finn koumanse. Ena ral bisiklet, lame lor labrazwar. Lame par isi, akoz se waste. Ena bwat kondane, laraboul naftalinn. Isi lemision finn koumanse. Kouma lase soulie, zaraf pou soutien-gorz. Osi pou bann lamage. Inkrwayab verite, fodre gete avek ou lizie. Mem dan lavil Pari, marsan bobes. 18em arondisman, ena enn plas ki bien renome. Pas metro Barbès, ou va etone. Zegwi, zepeng, nouris, lede bobinn tifi. Isi lemision finn koumanse. Ena ral bisiklet, lame lor labrazwar. Lame par isi, akoz se waste. Ena bwat kondane, laraboul naftalinn. Isi lemision finn koumanse. Kouma lase soulie, zaraf pou soutien-gorz. Osi pou bann lamage. Zegwi, zepeng, nouris, lede bobinn tifi. Isi lemision finn koumanse. Ena ral bisiklet, lame lor labrazwar. Lame par isi, akoz se waste. Ena bwat kondane, laraboul naftalinn. Isi lemision finn koumanse. Kouma lase soulie, zaraf pou soutien-gorz. Osi pou bann lamage. Zegwi, zepeng, nouris, lede bobinn tifi. Isi lemision finn koumanse. Ena ral bisiklet, lame lor labrazwar. Lame par isi, akoz se waste. Ena bwat kondane, laraboul naftalinn. Isi lemision finn koumanse. Kouma lase soulie, zaraf pou soutien-gorz. Osi pou bann lamage. Zegwi, zepeng, nouris, lede bobinn tifi. Isi lemision finn koumanse. Ena ral bisiklet, lame lor labrazwar. Lame par isi, akoz se waste. Ena bwat kondane, laraboul naftalinn. E aster la, anou al ekout tifi. Ki zot dir? Eski zot inn pare pou Mary Jane Gaspar ki li dir li enn bon mamzel? Ah wi, li enn bon mamzel, li pe dir. Konn boukou, boukou zipon, me mo pa krwar ki ena mo segon pena rezon pou rekonet ki mo bien bon, parski avek mwa ki ou finn gagn plis satisfaksion. Enn bon garson, mo ena fason, tou sort fason pou fer seki bon, sa mo ena don. Napa swazir 36 fason. Finn dir mwa kri-kri ki ou resanti dan ou profon. Dir mwa, ou bon mamzel, ou bon mamzel, ou bon mamzel, ou bon mademwazel. Ou bon, ou bon, ou bon. Enn bon dimoun ou. Koze nou ale. Ou bon mamzel, ou bon mamzel, ou bon mamzel. Ou bon mademwazel, amwa. Bon, ou bon, ou bon, enn bon dimoun ou. E vwala, mes chers amis, nou ekout papa, nou ekout tifi, nou pa pou ekout garson, non. Taler, pli tar, kitfwa. Alor la, mo fer enn ti ze avek zot. Sa ti ze la, li pou fasil. Zot kapav ekrir li atraver le chat de Mo Radio, hein. Zot kapav rann repons, se pa grav. Sa ki mo pou fer, ena enn ti papie dan mo lame. Hein, ti papie la, li pena nanye ekrir lor la, an se moman, kouma zot pe trouve. Alor, donk, vwala, si li pena papie la, li blan, hein. Alor la, seki mo pou fer, mo pou ekrir enn tit, enn sante lor la. Alor, donk, mo pou ekrir tit la. Vwala, mo'nn ekrir enn tit lor la. Wi, zot pou trouv tit la, mo pa pou dir, mo pa pou montre zot tit la, se de tout fason. E se enn tit de la chanson préférée de moi, hein, mo sante prefere de Roger Clancy. Mo sante prefere de Roger Clancy. Alor, zot ekrir zot sante prefere de Roger Clancy atraver le chat de Facebook. Nou gete kisannla kapav match mem sante avek mwa, hein, se swar. Alor la, mo pa pou sanze, mo pran li, mo met li la. Mo gard li la ziska mo trouv enn dimoun ki donn mwa le tit. Vwala, mo pa pou tous li, mo pou poz li la. Aster la, zot ekrir le tit prefere de zot tit prefere de Roger Clancy. Alor, nou gete si zot match sa tit ki ena lor sa papie la. Mo'nn ekrir li, hein, papie la, li la, li la. Ah, li la. Le tit, hein. Alor, donk, c'est à vous de jouer. C'est à vous de jouer. Alor, ekrir le tit prefere ki zot prefere de Roger Clancy. Nou gete si zot tit match mo tit, le tit de Roger Clancy isi. Alor, ki sega mo'nn ekrir de Roger Clancy, ki mo sega prefere de Roger Clancy? Alor, si zot ena zot bann sega prefere de Roger Clancy, zot kapav ekrir li. Alor, donk, ekrir li lor chat, nou gete si zot gagn le mem ke mwa. Vwala, se tou. On y va tout de suite avec Mario Justin, Madame. E vwala, Ruben Ivan Andy, refresh, reklik lor sa lien la. Et voilà, c'était bien sûr à Monsieur Mario Justin avec Madame. Alor la, nou pou al bat enn zafer, mo espere ki sa fer zot plezir. Ah oui, ah oui, Blakkayo, The Prophecy, Melanie Perez et Manu De Croche. Lete ek liver. Donn mwa enn koudme, konstrir sa pei la. Sa fer bien lontan, nou ankor pe grandi. Nou pe avanse, nou pe batir enn meyer landime. Soley finn leve, li ekler nou sime. Kouler melanze, nou leker res bate. Ansam nou trase, wi, nou batir enn zoli destine. Mem kan liver vini, mem kan siklonn tape, fondasion li res ini. Pou nou lezom ver. Moris, nou ti pei. Pou twa nou donn nou lavi. Donn nou, nou finn tras li. Dan rouz, dan lapousier. Nou tonbe, nou releve. Dan Moris, ena nou lame. Kouma blok, pa pou rekile devan tou kalite sezon. Donn mwa enn koudme pou konstrir sa pei la. Nou drapo pe flote, kat kouler pe anvole. Nou langaz lamour, li melanze, samem ki nou fierte. Donn mwa enn koudme pou konstrir sa pei la. Nou drapo flote, kat kouler anvole. Nou lindepandans, nou selebre nou zoli pei. Mem kan liver vini, mem kan siklonn tape, fondasion li res ini. Pou nou rouz, ble, zonn, ver. Moris, nou ti pei. Pou twa nou donn nou lavi. To nom, nou finn tras li. Dan rouz, dan lapousier. Nou tonbe, nou releve. Dan Moris, ena nou lame. Kouma blok, pa pou rekile devan tou kalite sezon. UBP, Premix, Dry Mix, ansam nou batir pou nou pei. Et bien sûr, ansam nou batir pou nou pei sur le www.mauradio.com. Si zot anvi demann enn ti sante, zot bizin telefonn le WhatsApp 0, non, pardon, le +44 78 81 76 42 34. C'est le +44 78 81 76 42 34. Et voilà, eski zot inn pare pou la prochaine chanson? Ah, mo espere. Allez, on y va. Est-ce que vous êtes prêts? De ti madam marye pe koze, pe rakont zot lavantir. Ha, ha. Kilot pe desann, mo pou desir li. Mwa ki mari la, mo pou met ar li. Kilot pe desann, mo pou desir li. Mwa ki mari la, mo pou met ar li. Bidou dir so nom pa bizin ton koler, move kouzin kamarad. Ah bon? Ana finn donn mwa enn move nouvel, li ti dir ki li malad. Ti boug napa bet, li dir ta arete, pa rod met mwa dan lekol. Ena lontan mo pe get to sinema, fini konpran to rol. Kilot pe desann, mo pou desir li. Mwa ki mari la, mo pou met ar li. Kilot pe desann, mo pou desir li. Mwa ki mari la, mo pou met ar li. Toulede pa marye, galoupe, zot al rod misie lapolis. Rakont bann la enn pake zistwar e zot fer zot ti figir tris. Ah bon? Gard la lor vites monte pou get lom, li dir mam ki pe ariv twa. Ti boug dir li sef, napa rant ladan, nou ti li bizin dir mwa. Kilot pe desann, mo pou desir li. Mwa ki mari la, mo pou met ar li. Kilot pe desann, mo pou desir li. Mwa ki mari la, mo pou met ar li. De ti madam marye pe koze, pe rakont zot lavantir. Zot toulede bien kontan, fane zot dir lavi la tro dir. Ana dir Bidou lot la pe desann, li fer latann twa louvraz. Mari dan lakaz, li tande li sorti pou li dir ar so laraz. Kilot pe desann, mo pou desir li. Mwa ki mari la, mo pou met ar li. Kilot pe desann, mo pou desir li. Mwa ki mari la, mo pou met ar li. Kilot pe desann, mo pou desir li. Mwa ki mari la, mo pou met ar li. Kilot pe desann, mo pou desir li. Abe mwa ki mari la, mo pou met ar li. Kilot pe desann, mo pou desir li. Mwa ki mari la, mo pou met ar li. Kilot pe desann, mo pou desir li. Mwa ki mari la, mo pou met ar li. E vwala, Kilot pe desann, mo pou met ar li, pa lapenn a mo dir li. Ruben Evanandi, li dir mwa li pena son, mo espere ki partou ena son. Zis kot li, problem la, se kot li. Alor, li pa kot mwa, hein, li kot zot, li pa kot mwa. E vwala, nou pou kontigne avek enn ti sante ki zot konn tre bien, Diboute, nou pou sakouy sa ansam. let's say welcome to Marie-Ange Achille. Welcome to you, Marie-Ange. Madam dir mo garson, seki li fer napa bon. Partou kot li pase, li koz koze ki pa regard li. Me ou la ki oule mo fer, li finn kare kouma kont teras. Finn ler pou li sante, les li sant kokoriko. Hey, get Jano pandan, dan Jore Meridian. Get Jano pandan, dan Jore Meridian. Lontan mwa ki ti met sa, dan Jore Mama Jan. Get Jano pandan, dan Jore Meridian. Get Jano pandan, dan Jore Meridian. Get Jano pandan, dan Jore Meridian. Lontan mwa ki ti met sa, dan Jore Mama Jan. Get Jano pandan, dan Jore Meridian. Ki kalite fami, ki kalite, sa kalite kontan ki nou te kontan, pa bizin de lot kouma nou. Ki kalite fami, ki kalite, sa kalite kontan ki nou te kontan, sa mari kontan. Ki kalite fami, ki kalite, sa kalite kontan ki nou te kontan, pa bizin de lot kouma nou. Ki kalite fami, ki kalite, sa kalite kontan ki nou te kontan, sa mari kontan. Donn li! Abiye, mama! Anba! Anba! Tourne! Abiye li bien! Sofe! Sorti lao Tanpon, mo desann anba Sin-Deni. Ki premie nouvel mo tande, zot finn anlev tifi madam la. Madam la tann sa, li tom azenou, li plore. Mo galoupe, mo al gete, mo tir mo mouswar, mo donn li. Lamoris difam, mo amene, mo amenn li dan lakour mo fami. Fode tann li gaziye, wa gagn tou so laverite. Ola, ela, ela, le. Ola, ela, ela, le. Ola, ela, ela, le. Ola, ela, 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 la. Ola, ela, ela, le. Ola, ela, ela, le. Ola, ela, ela, le. Ola, ela, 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 la. Si ou le konn li mo fami, ouver ou zournal katalog. Dan Ledimann ver 9 er, wa gagn so nouvel premie paz. E vwala, bien sir, kouma mo dir zot, seki mo finn ekrir, sante, enn sega prefere de Roger Clancy, lor sa bout papie la. Ah we, mo'nn ekrir li la. Alor, mo demann zot, ki zot sante prefere de Roger Clancy? Alor la, zot ena pou ekrir li lor chat de Facebook, zot ekrir le tit ki zot sega prefere de Roger Clancy. Alor, donk, mo gete si enn dimoun pou gagn exakteman saki mwa mo ena. Saki mwa mo ena. Alor, Rabay Rosie pe dir mwa, krwar se sega la, sega que tu préfères. Non, se pa sa, me mo pe zwe bann ti sega Roger Clancy pou revey enn tipe zot memwar de repertwar de Roger Clancy. Alor donk, vwala, se a zot dekrir zot ti sega prefere de Roger Clancy. Mo gete si li match, si li parey avek saki mwa mo finn ekrir, mo sega prefere de Roger Clancy. Ala li la. Letan pa'nn gagne pou soufle, bann ane retourne. Alala. Plan nou ena pankor drese, bann ane revini. Sa pa pou anpes nou amize, nou kontan bann ane. Nou a manze, pile, sote, abe les li vini. Bann ane, bann ane, bann ane, baba, bann ane. Bann ane, bann ane, bann ane, baba, bann ane. Morisien pou amize, kone prosperite, anou tap nou lame. Ah, mo kone li pa bann ane, me kanmem sa mo pe revey zot memwar de tit de Roger Clancy. Koumsa zot kapav trouve ki sante ki prefere de mwa pou Roger Clancy, mo'nn ekrir li la. Ekrir pou zot, koumsa mo gete si pa zot match ansam avek mwa, si se lamem soz ki mo finn ekrir. Donn de zazou nou mama, bann ane nou a bliye. Bann ane, bann ane, bann ane, baba, bann ane. Bann ane, bann ane, bann ane, baba, bann ane. Morisien pou amize, kone prosperite, anou tap nou lame, pou bann ane zanfan. Wi, ena nou lavi koko, nou divin pa manke, nou feray pa manke. Alala, bann ane. Pa bliye fer enn ti lapriyer pou lezour bann ane. Demann Bondie kouraz, lafors pou nou trouv lot lane. Nou fer enn ve pou bann ane, pou nou gagn lasante. Nou viv kouma vre Morisien pou nou atann lot lane. Bann ane, bann ane, bann ane, baba, bann ane. Bann ane, bann ane, bann ane, baba, bann ane. Morisien pou amize, kone prosperite, anou tap nou lame, pou bann ane zanfan. Wi, ena nou lavi koko, nou feray pa manke, anou bwar nou divin. E vwala, bien sir, mo finn ekrir lor sa ti bout papie la. Ah wi, kouma zot trouve, mo ti ekrir li devan zot. Sa ti bout papie la, mo sega prefere de Roger Clancy. Alor, mo pe zwe de trwa sega de Roger Clancy pou mo revey zot memwar enn tipe, bann tit de bann sega Roger Clancy. Alor, mo ekrir mo tit prefere, li la, mo ekrir li la. Alor, zot, zot ekrir zot tit prefere de Roger Clancy. Alor, donk, lerla mo gete si enn parmi zot match saki mo ena la. Alor, vwala. Les mo zwe enn dernie sega de Roger Clancy. Apre lerla, nou gete si pa zot kapav. Deki mo pou trouv li, mo pou dir enn bravo a sa dimoun la. Tank mo pa trouv li, mo pa pou dir bravo. Alor, si zot ekrir le mem tit ki la, ki mo ekrir, alor, sa se mo sega prefere, hein, de Roger Clancy, li la, mo ekrir li. Deki mo trouv enn dimoun ekrir mem sega ki mwa, mo pou arete, e mo pou dir bravo a sa dimoun la. Alor, la, les nou al ekout enn dernie ti sega de Roger Clancy, apre, lerla, nou gete ki arive. Enn ti zenn om inn fer konesans enn fi pou li frekante. Deswit mama fer rant dan lakaz pou sa nana pa sape. Enn zour zot toulede pe kas koz, ala letan la li sonbre. Letan latet la koumans vire, ti boug la met so linet, tifi la dir: "Pa met linet, mo frer, fer mwa gagn kler. Pa met linet, mo frer, pou retourn mo leker. Ki to pe gagne, mo frer, ki to napa tou kler? Pa met linet, mo dir, fer mwa gagn kler." Le ti zenn om inn inpe detin, ala li tir so linet. La li koumans explik so diset ki li napa tro bien net. Li ti fer pou dir sa so dilo, tansion zot fer li tire. Me ti mamzel la konpreansib, li dir li napa trakase. Ala li dir: "Wi, met linet, mo frer, mo pa pou gagn per. Wi, met linet, mo frer, to resof mo leker. Mo pa ti kone, mo frer, si to napa tou kler. Wi, met linet, mo dir, mo pa pou gagn per." Me lamatez inn bliye dir lom ki papa napa kontan sa. Papa finn dir si to le pwinter, mo pa le ki li met linet. Sa zour la papa pe rant lakaz, tifi finn trouv li par lafnet. Li dir: "Ti boug, degaze tire, mo pa le ki papa trouv sa." Ala li dir: "Retir linet, mo frer, papa ya pe vini. Retir linet, koko, degaze ramas li. Mo'nn bliye dir twa, mo papa, li pa siport sa. Retir linet, mo frer, pou evit so koler." Pa met linet, mo frer, to fer mwa gagn per. Pa met linet, koko, to retourn mo leker. Ki to pe gagne, mo frer, to napa tou kler. Pa met linet, mo dir, mo pa pou gagn per. Wi, met linet, mo frer, mo pa pou gagn per. Wi, met linet, koko, to resof mo leker. Retir linet, mo frer, papaya pe vini. Retir linet, koko, degaze ramas li. Mo'nn bliye dir twa, mo papa, li pa siport sa. Retir linet, koko, kit so koler. Pa met linet, mo frer, to fer mwa gagn per. Pa met linet, koko, to retourn mo leker. Ki to pe gagne, mo frer, to la pa tro kler. Pa met linet, mo dir, to fer mwa gagn per. Wi, met linet, mo frer, mo pa pou gagn per. Wi, met linet, koko, to resof mo leker. Mo pa ti kone, mo frer, si to la pa tro kler. Wi, met linet, mo dir, mo pa pou gagn per. E vwala, bien sir, mo finn rafresi zot memwar enn tipe avek bann ti sega Roger Clancy. Eski zot kapav trouv le tit? Mo pa kone, mo bizin dir lakel ki zot sega prefere. Alor, mo finn ekrir li la, lor sa ti bout papie la, kouma zot trouve. Alor, donk, eski zot kapav match le mem tit ki mo ena la? Savedir, mo pou dir zot enn bravo. On y va. Mau Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. Bat to tanbour, pa bliye to maravann, triyang, samem linstriman ki pe bizin pou met twa dan lagam. Bat to tanbour, pa bliye to maravann, triyang, samem linstriman ki pe bizin pou met twa dan lagam. Si to le tann to non dan sega, bat to tanbour. Si to le trouv sega laverite, vini vinn gete. Si to le tann to non dan sega, bat to tanbour. Si to le trouv sega laverite, vini vinn gete. Sega tanbour, li fer twa bliye to lapenn, to mizer, sa li dan to lavenn. Fode pa ki to rignor li, a nou kiltir kreol. Sega tanbour, li fer twa bliye to lapenn, to mizer, sa li dan to lavenn. Fode pa ki to rignor li, a nou kiltir Mau Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. Mo pou sikann Tolera avek mo sega, ki Amaravan met tchoula, pou exit to lekor. Lage dan bas, melanz an klavie, baba, pou fer to balanse. Se enn gro sega ki pou fer twa roule. Ale bouze to lerin, gavoye. San ki tous twa la, to pou zigile. Kan sa son la, kares twa mo bebe. Les twa ale, pa bizin ezite. Oh, ale bouze to lerin, gavoye. San ki tous twa la, to pou zigile. Kan sa son la, kares twa mo bebe. Les twa ale, pa bizin ezite. Ayo, le, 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 le. Roule mo baba, danse mo sega. Montre mwa kouma to roul sa kate. Ala, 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 bous tipa tipa. To kone mo kontan get twa, seri. Sifone sega, pil sa sega. Sa mem mo pou ki di twa la. Anvoye pou mwa, sa koye pou mwa. Gro sega pou fer twa danse. Roule mo baba, danse mo sega. Montre mwa kouma to roul sa kate. Ala, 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 bous tipa tipa. To kone mo kontan get twa, seri. Sifone sega, pil sa sega. Sa mem mo pou ki di twa la. Anvoye pou mwa, sa koye pou mwa. Gro sega pou fer twa danse. Mo kone to kontan sega, se pou sa mo sant sa. Sa li zis pou twa, pou met twa dan lazwa. Regard mwa ki fason to roul sa, oh, mo lespri vwayaze. Se enn gro sega ki pou fer twa roule. Ale bouze to lerin, gavoye. San ki tous twa la, to pou zigile. Kan sa son la, kares twa mo bebe. Oh, les twa ale, pa bizin ezite. Ayo, ale bouze to lerin, gavoye. San ki tous twa la, to pou zigile. Kan sa son la, kares twa mo bebe. Les twa ale, pa bizin ezite. Ayo. Roule mo baba, danse mo sega. Montre mwa kouma to roul sa kate. Ala, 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 bous tipa tipa. To kone mo kontan get twa, seri. Sifone sega, pil sa sega. Sa mem mo pou ki di twa la. Anvoye pou mwa, sa koye pou mwa. Gro sega pou fer twa danse. Roule mo baba, danse mo sega. Montre mwa kouma to roul sa kate. Ala, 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 bous tipa tipa. To kone mo kontan get twa, seri. Sifone sega, pil sa sega. Sa mem mo pou ki di twa, koko. Anvoye pou mwa, sa koye pou mwa. Gro sega pou fer twa danse. E vwala, mo sega fer li danse, ki li dir, nou koze, nou ale, Black Nash avek Dominique Vaillant. biensir, zot pe ekout Koz Zot atraver amoradio.com. E si zot fek brans zot atraver lezond, nou dir zot bienveni. vwala, biensir, nou al enn kout dan Sesel. Vini, vini, vini. Kot ou sorti? Tou sa letan? Ki laba? E vwala, sega tipik, enn ti Panadol, Panadol pou zot. Bienvenue sur Mo Radio. E pa bliye, si zot anvi telefone, se le +44 78 80 76 42 34. Mo fami, mo Panadol, anmemtan li mo latet fer mal. Limem met mo dan bien, abe limem ki met mo dan mal. Mo fam, mo medikaman, anmemtan fer monte mo tansion. Mo fam, mo Panadol, anmemtan li mo latet fer mal. Ayo, li mo Panadol, anmemtan bien sir, zot pe ekout Kot Zot. Alor, mauradio.com, mo la avek zot le samdi swar, 19h30 sur Londres, 20h30 sur l'Europe et 22h30 sur l'île Maurice. Alor la, ti lamizik morisienn, nou ale madi madi, ki zot dir, eski zot inn pare pou roul sega? Roul ali sega, nou ale. Mettez-vous debout, tire soulie. Ena enn trik pou dir ar ou, mamzel, ou le reyonan. Me kan ou pase, ou parfin, sa swar la mwa vinn monte, rann mwa fou. Zoli ti kafrinn, lizie rise, metisa, bien fasone. Mi na pwin bizin apros ar ou, mi na pwin bizin tous ar ou, pou mi konn ou valer. Roul ali, roul ali sega, mem si ou ve dans maloya. Mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou. La mi dir roul ali, roul ali sega, mem si ou ve dans maloya. Mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou. La mi dir roul ali, roul ali sega, mem si ou ve dans maloya. Mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou. La mi dir roul ali, roul ali sega, mem si ou ve dans maloya. Mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou. Les mwa exprim mwa, li sinp dan mo langaz natalo. Depi mo finn krwaz ar ou, mwa mo akable. Mo finn atire par ou manier, finn ipnotize par ou sourir. Parfwa mo demann momem si mo dan enn rev. Ayo, ayo, mademwazel, silvouple, eskiz mwa. Rakont mwa sa ti dans, me wi, trap mo lame. Ni ve pa bat lakol, ni pou zwe koutker. Donn amwa lafors pou konkerir ou leker. Mo pa le ofans ou, ni met ou malalez. Sinpleman mo anvi, me wi, fer ou konesans. Gete, roul ali, roul ali sega, mem si ou ve dans maloya. Mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou. La mi dir roul ali, roul ali sega, mem si ou ve dans maloya. Mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou. La mi dir roul ali, roul ali sega, mem si ou ve dans maloya. Mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou, kafrinn. La mi dir roul ali, roul ali sega, mem si ou ve dans maloya. Mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou. Mi dir la mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou. Mi dir la mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou. Mi dir la mi les mwa kontrole, sa rann mwa bien fou. Fil zafer la. Fil zafer la, li dir. Nou fer enn koukou e bienveni a Manoda Alavek. Salut à toi, Manoda, et bienvenue à travers mauradio.com. Enn ti larouz karambol, nou ale. Zot kontan manz sa, karambol? Disel piman manz karambol, me la, nou pral fer enn kout larouz karambol. E biensir, Jason Legis avek La Route Carambole sur Kot Zot. Aster la, nou kot zot e nou al tou direkteman di kote de lil Rodrig. Ah oui, lil Rodrig, on y va. Enn ti mazouk sega avek le B-step. Leve dans nou sega, pou reviv inpe letan mervey. Tou seki ti zwe sa, ti kone ki ete lape, lazwa. Leve dans nou sega, viv ankor bann gran plezir dantan. Si nou konn swiv lepa, nou reviv lor rit letan lontan. Vinn valse lor rit letan la. Zot rit sega, mazouk se sa. Vinn valse lor rit letan la. Zot rit sega, mazouk se sa. Nou kiltir se lepa ki nou swiv par nou bann granparan. Nou devwar transmet sa a tou seki le swiv sa koumsa. Sa res enn souvenir pou kapav rezwir a lavenir. Malgre letan martir, zot inn reysi gard nou leritaz. Vinn valse lor rit letan la. Zot rit sega, mazouk se sa. Vinn valse lor rit letan la. Zot rit sega, mazouk se sa. Vinn valse lor rit letan la. Zot rit sega, mazouk se sa. Vinn valse lor rit letan la. Zot rit sega, mazouk se sa. E la, ti pti delir. A to mem mo lamour. Depi sa zour nou la rankontre, mo leker finn atase, to bote ki ti atir mo lizie. Zis admet to sourir, mo'nn tom amoure. Zour an zour nou lamour finn ogmante, mo santi mwa renn kalite touleswar avan mi dor. Mo bizin tann twa pou mo dir twa, mo leker li zis pou ou. To lamour fer rann mwa fou, avek twa mo dezir partaz lamour, dan sinplisite nou de pou ere. Atrap mo lame, fer mwa konfians, donn lamour so sans. Aksepte met zenou ater, dimann eskiz pou ki nou fer. To mem mo lamour, to mem mo lamwatie. To mo kado, ti zwenn souvan, mem dan move tan, pou nou partaz tou nou proze. Kree enn fwaye, fer enn ti bebe, azordi tousala nou realize. Non, mo pa pou les twa tonbe. E vwala, nou fer enn koukou, bienvenue à Shailesh, à Roukmine, bienvenue à toi. Mo leker li zis pou ou, to lamour pe rann mwa fou, avek twa mo dezir partaz lamour dan sinplisite, nou de pou ere. Atrap mo lame, fer mwa konfians, donn lamour so sans. Mo aksepte met zenou ater, dimann eskiz pou ki nou rive. To mem mo lamour, to mem mo lamwatie. To mo kado, mo trezor ki Bondie inn avoye. To mem mo lamour, to mem mo lalimier. Kan to napa la, mo lavi li amer. Depi sa zour nou la rankontre, mo leker finn atase, to bote ki ti atir mo lizie. Zis admir to sourir, mo'nn tom amoure, zour an zour nou lamour finn ogmante, mo santi mwa renn kalite tou leswar avan mi dor. Mo bizin tann twa pou mo dir twa. Mo leker li zis pou ou, to lamour pe rann mwa fou, avek twa mo dezir partaz lamour dan sinplisite, nou de pou ere. Atrap mo lame, fer mwa konfians, donn lamour so sans. Mo aksepte met zenou ater, dimann eskiz pou ki nou rive. To mem mo lamour, to mem mo lamwatie. To mo kado, mo trezor ki Bondie inn avoye. To mem mo lamour, to mem mo lalimier. Kan to napa la, mo lavi li amer. To mem mo lamour, to mem mo lamwatie. To mo kado, mo trezor ki Bondie inn avoye. To mem mo lamour, to mem mo lalimier. Kan to napa la, mo lavi li amer. To mem mo lamour, to mem mo lamwatie. To mo kado, mo trezor ki Bondie inn avoye. To mem mo lamour, to mem mo lalimier. Kan to napa la, mo lavi li amer. Et voilà, il nous reste que 15 minutes pour terminer cette émission ce soir. Et quand même ça, mo fer enn koukou et bienvenue à Cédric Bastien. Salut à toi, Cédric, et un salut à ta maman, ton papa et ta sœur. Et ta copine et ta sœur, so ti kopin osi. Et voilà, un salut à zot tou. E sa soul souk sega ti Lafrik, nou dir, ah ouais, Roland Fatim. Yer swar mo ti pe dormi, mo ti rev tonton bra, li dir mwa ti Roland, pa bizin to timid pou to met li sa pou fer nou kontan. Mo dir li tonton bra, mo napa timid. Mo kone si mo mars ar ou, mo pou fer lemond danse, nou pou kontan. Waw! Oh, Mister Brown. Mister Brown. Oh, Mister Brown. Oh, Mister Brown. Mister Brown. Mo kone si mo mars ar ou, mo napa timid. Mo ena toupe lor zafer sani. Waw! Soul souk sega sa. Soul souk sega sa. Soul souk sega sa. Soul souk sega sa. Ah, waw. Me sa ni la, me ya pe trape sa. Me wi, ni sa sa. Soul souk sega sa. Mo napa timid pou mo met li sa. Sa la met a patat mwa, ki mo le dir twa, e twa gran tonton, to finn vey mo zafer. Me to ti danse, mo ti bat lame. Mo ti bien kontan, mo ti ape pile. To ti a sou soulie, sou la pa soulie sa, sou li sa sa. Sou sok se kaz, ah, sou sok se kaz, ah, sou sok se kaz, ah, sou sok se kaz, sou sok se kaz, ah, sou sok se kaz, sou sok se kaz. Ya pe donn sa ni sa, ya pe donn ni sa sa. E vwala, bien sir, zot pe ekout Koz Zot atraver amoradio.com. To dir mwa larzan pa fer ale boner. Ah, sa se laverite, Jean-Claude Gaspard. To prefer lamour ar tou so mizer. Wi, mem. Mizer, mo mizer, selman mo sinser. Mo donn twa sa avek bon leker. Ah, pran sa pou twa, sa mwa ki donn twa. Pran sa pou twa, gard sa bien kouma enn souvenir. Ah, to kontan sa, to finn oule sa. Pran souvenir nou lamour, gard sa pou touzour. Ah, pran sa pou twa, sa li zis pou twa. Napena personn ki merit sa pli bien ki twa. Ah, mo donn twa sa, pran swin ar sa. Ramas sa bien kouma enn souvenir nou lamour. Sak fwa mo donn twa ninport ki zafer, mem piti piti, enn gran souvenir. Sa fer twa plezir, mo anbras twa, mo fier. Lamour dan sega dan nou leker. Ah, pran sa pou twa, sa mwa ki donn twa. Pran sa pou twa, gard sa bien kouma enn souvenir. Ah, to kontan sa, to finn oule sa. Pran souvenir nou lamour, gard sa pou touzour. Ah, pran sa pou twa, sa li zis pou twa. Napena personn ki merit sa pli bien ki twa. Ah, mo donn twa sa, pran swin ar sa. Ramas sa bien kouma enn souvenir nou lamour. Tou bann ti kado to finn resevwar, san ki to espere, mo donn twa mo nwar. Pa zis pou Lanwel, pa zis Banane, me sak fwa ki sa fer mwa plezir. Ah, pran sa pou twa, sa mwa ki donn twa. Pran sa pou twa, gard sa bien kouma enn souvenir. Ah, to kontan sa, to finn oule sa. Pran souvenir nou lamour, gard sa pou touzour. Ah, to kontan mwa, ah, mo kontan twa. Zordi mo la pou mo donn twa enn ti kado, baba. Ah, pran sa pou twa, sa li alor twa. Pran souvenir nou lamour, gard sa pou touzour. Ah, pran sa pou twa, sa mwa ki donn twa. Pran sa pou twa, gard sa bien kouma enn souvenir. Ah, to kontan sa, to finn oule sa. Pran souvenir nou lamour, gard sa pou touzour. Ah, pran sa pou twa, sa mwa ki donn twa. Pran sa pou twa, gard sa bien kouma enn souvenir. Ah, sa li alor twa, sa li zis pou twa. Pran sa pou twa, pran sa pou twa, pran sa pou twa. Ah, pran sa pou twa, sa li zis pou twa. Pran sa pou twa, gard sa bien kouma enn souvenir. Ah, mo donn twa sa, pran swin ar sa. E vwala, bien sir, pran sa pou twa. E vwala, nou pa lwin termine, nou res ke 10 minit. Enn lot kouma mwa. E bien sir, se Laura Beck. Se pa mwa, se el. Et voilà, bien sûr, enn lot Kouma Mwa sur le www.mauradio.com. Nou pa lwin termine. Alor, donk, les mwa zwe sa. Apre, mo zwe enn lot pou zot. Apre, mo dir zot bye bye. Saler bann zenn, yes, dan tou kartie. Yes, sa bann youth de tou kominote. Persevere pou arive, pou zot bann rev realize. Lavi ranpli ar difikilte, se pa enn rezon non pou les tonbe. Napa kourbe, sak fwa tonbe, e pran lafors pou to diboute. Nou lavi souvan sever, pans pozitif, se nou depas to bann ver. To kone touzour pou ena valer, kontigne, youth, to trouv lalimier. Kontign lavi dan lesperans, gard konfians e pran pasians. Selwi ki fons pou ena so sans, met sa bien, wi, dan to konsians. Perseverans, perseverans, kiltiv li dan to lespri. Perseverans, perseverans, met sa mem pou fer twa resi. Perseverans, perseverans, kiltiv li dan to lespri. Perseverans, perseverans, met sa mem pou fer twa resi. Aprann pou to paran ki ti letan, e sakrifie to resi devan. Nanye pou zot, parey lor plato, on dir ke lexanp vinn lao. Elarzi to lespri par lansegnman, nouri to lam ek bann bon santiman. Larzan fasil tam-tam, se pou enn tan. Get up, stand up, ale pli devan. Nou lavi souvan sever, pans pozitif, se nou depas to bann ver. To kone touzour pou ena galer, kontigne, youth, to trouv lalimier. Kontign lavi dan lesperans, gard konfians e pran pasians. Selwi ki fons pou ena so sans, met sa bien, wi, dan to konsians. Perseverans, perseverans, kiltiv li dan to lespri. Perseverans, perseverans, met sa mem pou fer twa resi. Perseverans, perseverans, kiltiv li dan to lespri. Perseverans, perseverans, met sa mem pou fer twa resi. Perseverans, perseverans, kiltiv li dan to lespri. Perseverans, perseverans, met sa mem pou fer twa resi. Asize mazine e pans to lavenir. Si se pa tomem, perse fons ver to destin. Gard to panse pozitif pou to arive. Pa les twa tonbe, depas to bann per. Perseverans, perseverans, kiltiv li dan to lespri. Perseverans, perseverans, met sa mem pou fer twa resi. Perseverans, perseverans, kiltiv li dan to lespri. Perseverans, perseverans, met sa mem pou fer twa resi. Perseverans, perseverans, kiltiv li dan to lespri. Perseverans, perseverans, met sa mem pou fer twa resi. Perseverans, perseverans, kiltiv li dan to lespri. Perseverans, perseverans, met sa mem pou fer twa resi. Et voilà, bien sûr, mes chers amis, mo zis la pou dir zot bye bye avec la dernière chanson de ce soir et on se retrouve, passez une très bonne soirée avec moi. Ki kado ki mo pou donn twa? Mo kone to bien kontan sa. Sa to laflam, sa to tam tam tam, to bien apresie. Na boukou mo kone koumsa, de mo baba ki bien kontan balans sa. Omilie lasalwa rete mazouke. Et voilà, mes chers amis, nou finn ariv à la fin de cette édition de Koz Zot sur mauradio.com. Et toute l'équipe de mauradio.com dir zot enn mersi pou zot fidelite anver le www.mauradio.com. Zigile, anou zigile. Nou vibre lamizik sega. Zigile, anou zigile. Nou vibre lamizik soca. Eh oui, moi, mo dir zot osi enn mersi d'être là ce soir, à mon retour après les vacances. Mo dir zot mersi d'être là, d'être présent. Et merci pou zot fidelite anver lemision de Koz Zot, zot fidelite anver mauradio.com e zot fidelite anver mwa-mem. Alors donc, mon prochain rendez-vous, ce sera mardi à partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice, pour l'émission ki zot konn tre bien, ki apel Musique sans, non, c'est pas Musique sans frontières, c'est, ah, mem oublié, Libération musicale. Et mo de retour à partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice, vendredi soir, pour Musique sans frontières. Et bien sûr, de retour samedi prochain pour une autre édition de Koz Zot, kouma nou dir, tranble pa per, mouye napa tranpe. E mwa, mo dan mo linz, zot kot zot pou ete. E wi, zot pou branse atraver le www.mauradio.com. E seki dan Lerop, mo dir zot pas enn tre bonn sware, bonn sware, bonn nwi, e anfin, enn tre bon dimans. E seki dan Lostrali, mo dir zot bonzour, pas enn tre bonn zourne. Bye bye, au revoir et à très bientôt. Bye bye.